hoe raha ty tatsika bro. Ha? Allo? Lo, ataontsika. Tana, bro. Ambeselo mana, ambeselo zambelogno raha ty. Ok, bro. Izy igny e, fa izy igny. Yes. Fa re, Parehiko za. Kojakojany dimanjato, kojakojany dimanjato, kojakojany dimaha. Azo kama zare tsy nanjary igny e. Ha, matoa zare mahazo moto ima zany ndraiky agnanaovandare raha. Ah, mantendre, surtout anao Brandon mivolagna raha. Ah, anao afara io mantendre. Mampahiny za edy. kapokapoko ento labeng bro. Kapokapoko maligny, anjareko takary koziny niany, mate. Fa tesa fa ihinana. Yes, bro. Ataontsika magnan'igny ndraiky zao. Ya, maligny raha ny. Yes, bro. Bro. Fa izy e. Tsy karaha anaty ndraiky raha ty bro. Za ihany e. Ty motonao ty nevany business e. Tsy ndraiky vaky motera igny bro. Besa zao. Tsy very asasy jiaby. Mirimbiringy boulon ty ndreo. Lakile ty tsy mamahy izy mariny. Tsy amba bifandry. Tsy velo motonao ty ma. Io ka mga fotsy bety zala e. Afaka anao ne tola voro fotsy ka. Tsio. Eranetatsika niany. Za ko kumbato. Ano ang late? Tsio, vitesse mariny. Sa fa voza taminay tagny raha manantry. Lasaka latsaka afatsikana. Evo javo.